A hanta mignonnet penons e tro ar bet, setuni assemblez var balibreiz evel bebzulvintin, penons mankont elo. Mon a mat kenant, trugaredit, goulena, kinigarium dior izio kregi gant ur bourmen aden vraz, war gourenez kraon. Setu, hag evit dont beteg ar gourenez e c'heller daskouer tremen dre ar pont braz a zo adranom, pont terenez evel just. A gimichans, evo brao an amzer, a ed ar miz. E michans ya peogwir tuchantik e ad kavin sten charbonneau var ar menehom evit gwelet ar gourenez eus an nuel a e michans vo brao. Ya. Ya. A mon arin betek l'enveok de ber an aoudeiez gant Amandine Gwegen, ur skolerez yaouang, a kanerez var ar machat en davarn la maison evim dalc'het gant iguaz. Kroget evo an abaden gant Françoise Louarn, plar kare bro a kare douar dreistol en argol, prestor da zon da bourmen? Allez d'eta. Salut, dites Françoise, penons mankont. Mon a ramatré, drestol en l'air ken bravo Mais gant ya, setu, la varita pelermam. Amant. Amand izo e milin mor a ze, e kichen ar chapelik ar folgoat, Ya. hag eo un traonien deus steraon. A neuze en am lakara e rat do Brest hag braoutre e a Mais dav sakay mon kentor en argol pe landevenek? Amand izo en argol. En argol. Hag landevenek zo dres en tual de sarterik a ze. Matre. Ya. Agamañ e brao ar vue ne he. Ah ya. Ya eo douce eo brao, met meus lavaret an avel neus distrujet kalstra, Ah, ya. peogwir kalz a gwez a zo amañ. Agamañ ez eus Ya. bekaz distruch. Kalz distrus o bet, peogwir an avel kreñ neus roezet drestol e bar stranenou. Ya. Neus se neus diskaret a gwez. Amad. Ya, neus trist eo, me bremañ mon ar gwellor peogwir deut an dro an evez amzer. Setu, hag er avad. Ya. Ya. Françoise, te zo labourerez douar var da leve, zeni. Ya. Tu zo en em staliamant, marteze, Ya. vit kont a koz un tammik. Dav sakay oa ur gwir dibab evidout, dont da veza labourerez douar amañ. Ah ya, ur gur dibab, eo ne dibab en meus, peogwir ne man karediat ober ar micharse, me dibab en meus an ezan, peogwir brao e beva var ar mez hag redio distrei komzar en brezonek hag e oa ret distrei em vro evit bezaz kler bas va fen, ben ar fin evit komz brezonek a beza beva amman e bas a lec'h e zon ganet. Kalz a tanchou a oa er gourenez da c'houlse? Ya, me oa e pen ar strolad gwerien ha d'ar marese ni oa ouspenn kan. Ah ya. Ya, ouspenn kan e lenez kraon hag izio neus mi kalz evel just an tiesfeur mo deus brasaet. Ya. Neus mi la boan doar, neus eo deus brasaet hag izio va ar gol da skouer ez eus pevar zo chomet e gurnez. Ah ya. E lan devenek dres e kichen ez eus roer pesaiz. Ah ya. Ya, e krozon am eus tra et al gruk ive. Un an eus da verc'het, Viviana, eus a Ya, taket an Viviana atan. neus at kemeret, vemler neus kemeret gant e goaz. Andraze oa an adei? Ya, atao eo bet, ya. Ar memez doare o peus da vera an atan? Ah non, tombe bet, Tombe bet. peogwir me oa ma unan da genta, neus me Ya. oa va ouez, neus e oa ret din lakat an traoù da live va kremter. Ya. Da nerz? Ya, nerz. Hag a ze ne kar meus tra eo kas brasor, Ya. hag ne reon ker meus doare ani. Ah, A force penons ar gwerien eus gwechal ne reon, deus bremañ ne reon ket ar meus tra hag ne reon ket meus doare. Non. An traoù a ya oa rok atao. Ya, setu. Nemet e kemer an penons an environnement, a lezenou a zo disavel. Ya. Ken alc'het e vo gant ar goz tuchantik emañ bremañ vont da ziskozit un diel deus ar blavez 1900 c'houezeg a pevarugen kavet Ah, eo ya. a bet un doare neve da labourerien douar d'en em aouza. Setu tribloa dija en oa divizet gant un ebetud a ze e kichen gant doa tiez feurm ive. Implij un an bennak evit ober a pezo re a labour an eus re va an tiez feurm.
pe evit e vacansoù, pe kenkas e kwesem klan. Françoise Louarn en em vod gant estrolat bep trimis, evit laka de plaz implijamzer o skoazeller. Pepini a lavar pegoulz en eus ezo manezan, a tremenara ken mat an trao memañ esonj kemer un annal a ben nebet. Adam zonj se a teo da veza brasa gant an ezon mazo nebetor a dud en tiez ferm, hag ive roan d'an dud en tiez ferm da vont ne vel areal, da kemer vakansou, da veva vel areal. Neus e Françoise daoustagant eus bet ar zantimant kaout ur vue vel a real ar pez a lavarez e c'hwezeg a pe varugen ahe. Oh, marteze gwelloc'h peogwir evan var ar mez. Hag beva var ar mez deus ato obliget din, gant an natur a deus ato obliget din. Ya, neuzeg sanj din e oa un pijusor. E oa pijusor. Ya. Teus o vediez el prezidantez Kambra Labourdouar, a kuzulerez rannvoro ie, piv a rae war dro ar zaout, pa oaz en em voljou o c'hober war dro an ol draouze. Ah, da marese, sa ven abred tre deus ar mintin. Abred tre, pa meur an ter. Don a ren ar ben d'ober lonen bras va labour skoude. Hag mais moi, gretter un drabenag a oa en fait un gros monde producteur, un grand bon employeur. Hag a oa un den et tre meur a tiez ferm. Hag a zeue velse a oa implijet gant yomp. Hag e teue pa oa ezon meve. Ah, c'est-tu. Va mer a oa gant din ivet ar marese. Nezeg don a ren a ben da... Me gure e oa skuzus e oa. Ya, c'est-tu, ya. Kire gechou ouspen. Kerechou, Hermès et Bars, ya e oa di a savoir. Mais bon, mon a raie. A petra eo an diez sa bez a parkeier pe ar rannvro o labourat. Ah ben, obligé din ar parkeier, hein. Mais e oa red... me gave golor bez a parkeier, mais e oa red difen ar roasizio, hein, difen ar gwerien, hag a labourdouar. Neuzeg e oa da reouzo ober an draze. C'est-tu. Neuzeg gant reoual, meus kret an draze. Ya. Hag ive piguremant ur plar, neuzeg ne bet tre a meret a oa, neuzeg e oa poezus eve fe meret iveg a sebars. C'est-tu. O lavarout e doa da sonjal. Ben ya, c'est-tu. Neus difen a labourerien douar an man, met en estrenvro ie, trop eus bet da... En estrevro ive, ya. Da veaji. Ya. Fin pa, da marese me oa tos war ma leve, hag war ma leve, e oan karget gant labourdouar, me ive gant an embregerezioù labourdouar a zo an man epen ar bet e Breiz, me oa kirie deus an draze war Breiz. Hag e oan vet an AFDI, agriculteur français, développement international. Hag se neus laket ar anon da vont kalz d'Avro Afrika, d'Avro Mali, marteze ez on met de gwech duze. Ah ya. Ya, e bro Madagascar ive ez on net... Evit stuma a labourerien douar neuze. Evit stuma ya, mais stuma a zebars a pezio lakat an ezo da gompren ne o nemet an em strola et te fen int a ben. Ni an man ne o neus am strolet. Setu pelzo ar boavezioù triugen. Ne o neus am strolet an em stumet an izodet a ben evel se da lavarout d'ar stad a pezon no ar oan, a penonz an no ar oan. E bro Afrika, setu a pezet ne an ober, e l'er mont kuit eus bro Afrika, a don e bro Europa. A reiaouan ka rank ober an draze. Hag e bro Mali a pez me chikoret eo da lakat da vont warok, ar strolad Jia, jeune agriculteur, hag izio ezeus deus an draze, in anvet gant a ren ar vro, hag o deus ur plas er gant labourdouar, zo ken live e Bamako, hag dezo d'ober o... Oent, vraiment. Oent, bremañ, ne o mi da... Setu... Me zo la oen da vez a gelet. Chikour, a vez a un tammik e bars an draze. Me dezo e d'ober. Et ben disrom da vreiz, vraiment, et mon mouvement d'ober ur bourmenaden gant Yann-Berg kemener. Ma dedit? Ya. Allez, diom da eulio an denez. Et teruk e labour ur gevredigez evit mirou d'ar glad a boe 1960 a pevarugen. Eost an eneo. Yann-Berg Kemener a zo prezident ar gevredigez. Amañ e Elizar Bourg emañ o salout treustou a delwennou a zo bet savetet gant ar gevredigez. A reze a gustume kinkla chapel l'anulit hag a oa bet savet gant ar fami Rosmadeg o trouien ar vro eiskan loaso. Ep ar gevredigez e vefet da gol ar pechouse.
Amant e oa chometout an traoù berniet e barz ar chapel koezet en e foul eruzamant zo bet kaset de nebeut de treustou e barz dans un ti de sa commune, quoi. Mais des chômés des wan ahed à louedi, hag a même stra evit a an de louenou et wan bet de laquet des barza prespital et ner tout, quoi. C'est tu wan chômé d'ahe et pas de pelle. Embannet eve lerioù gant eost hag a renabl an enklaskou puil, kaset gant ar gevredigez war d'an vechout disañvel. Unan an ezo a zo gweslet d'an tran. E ya un tran a zo bet e ledenez. Bon, ke gwal bel daou e an zao, gred e oa bet en un doare iskiz a war. Igore debet d'an daouzek a vizios tri varnugen d'ar marese e oa begret ben ar fin ur linen ouarn stris, ur metrad nemeken, l'air ur pevar a daougen modal, setu e oa ur skoil evit digas produioù deus kamelet da skouer pesket hag a kranket a ligistri betek Paris peogwir e oaret lakad a tout an traoù e barz bagonioù setu e koustek kalz a ac'han. Ouzpendaze e 1905 varnugen e oa bet digoret pont koz terenez. Kalz esor e oa mont betek Brest gant an ent, kemenser dalveze e oa kondaonet an tran. Serret e voa linen davad e 1906 a triugen. Met miroù d'ar glad ne ken nemet difen main koz. E daou vilnanteg e sav ar gevredigez eost a eneb ur aktrez douget gant tiker terruk. Rei an oioù e galek da strejou er gumun. Kouskoude e oa bet gred ur labour ramzel gant izili ar gevredigez evit kavoud an oioù kemen l'er ergumun var kadast mil eiskan unan a tregon. Trech e oa bet eost a ben ar fin, a Janber a zisplegmat perag e oa pouezus storm. Tout an oioù ler a zo un loden deus ar glad deom, hag a ma vo lachet ar glad se, vo laket tout an traoù e galek var c'hore, e vo echu gant personelez ar vretonet hag ar bretonezet, setu e vo echu gant ar brezonek ben ar fin. Evel men doa lavaret din Janber an devez se, a bouez eo kaout sonjez an amzer gwechal evit sevel an amzer da zon. Setu ar pezara ar gevredigez eost a boue pembloa varnugen. C'est une var ar GR pe var a tregon hag evel er mad tout an distruj a zo bet, n'al er ket tremen ken, ahe, zenier. Françoise, emañ mo pa oez gwelet Janber kemener an a vezout ar rez mad aneo. Ya, mat tre, ya. Hag ar stourm en eus kaset da ben ie. Ya, mat tre euliet am eus an ezan. A dost. Ya, a dost, ya. Peogwir vraiment Ya. ez out war da leve, met gant ur vicher neve, rei a rez kentelioù brezonek. Petra an istorze. Ya, mais ça me laket da chiko an dud da gomz brezonek, da zeski brezonek. Tu de var an oa da ben ar fin, hag o deus a ouie un tammi o klevet o deus brezonek pa vant bihan, Ya. hag o chom dre an hag etin gant o micher gant ar vuez da veva el lerhal, a bremañ o deus keuz da veza chom mem gouzout brezonek evel se, a ne fel ket ezo mervel o deus la redin ar o gouzout brezonek. E o evel e vank un dra bennak dezo, Ya. e malheurustre gant ne ouzon ket ar yese hag o kultur dezo. A se a ran, e en un dra an vet AVF, a zo AVF zo accueil ville française, hag eo degemerout an dud, au moins il est neskran, hag e krozon en dor ispicial, Ya. hag eo tud a ze, zo deut a ze, eus meur a traoù d'ober, mais ur bern o deus ran gouzout brezonek a sevenadur hag an istor breiz. A petra. Ya. Mais petra lag neo da zeski irio an de. Petra vount aneo a gaz neo beteg a rentelioù brezonek. Evel e lavaran e malheurustre da vez a miret da gouzout ar yese a pez a yez o entadou, yez o mamgoz, o tatkoz, Ya. pa oan bihan e bugaliach n'eus kevet nemet ar yese, a goude echu tout. Hag se a vank merzet meus e vank e andraze dezo. Unan eus laret din, e o evel e febet troret an brer din. Neus un doare lazadek zo bet a ben ar fin. Ya. Lazadek sevenadurel, mais lazadek o skoude. Hag de san dud se, den even ne gomz, pigur into deus met chom eb gouzout,
Ja. Pas inet kuit de son inet kuit gant ar vez, ben, kaout ar poez mouez pe gozout un tammik. Sais-tu? Ah, vraiment, roas. Hag, c'est... Merzet meus eo an dras pontus eno. Eno... Don eo. Don tre eo, ya. Ja. Neus eo un doare therapien evito ben Ya, ya, ben ar fin, ya. A laouen nin, pugur meus ran an draze gant pujadur, quoi. Ya. Ne ker micher, ne ket pet. Mais mer an draze evito, evit ariez, evit... A gant dut se a lies o deus o bugale bihan eve ar skol diwan. Ja, sais-tu. Et- Neus e ja. at skoulmont a liam. A skoulmont a reon a liam, ya. Matri. A se zo mad, me gav. Gouré men Ja. dit Françoise. A trugare da vez a deud da Ah, gant mais- a koz gant yom. Ya, ver pujadur, eh. Eh ben, sais-tu. A vraiment e kasan ar c'hanor betek ur mirdi, mais pas neus force peseurt-eni. Sais-tu ke la waden yo an denez. Ur mirdi evel neus ket kalz an ezo a gaver en argol. Mirdi bev ar micherioù koz. Amañ etre mizebrel a gwell an olzent e c'hell an dud dijolei penoz eo ar vue gwechal e breiz. A chinchet e mad an traoù evel ma zispleg Yves Autret. Ja, men dut lovet krigen kælder var mors og Gwesal. Gwesal var ke dur bandier, var ke dur dum. Vi tar en pandi manual, der var poty. Poty, vi dur dum. At op vi ris nogle ty, vi kage uragine, men tual var dur dum. Un istor hir a zo gant ar mirdiman, e diben ar blavechou dekatri-ugen, e oa un toul e kef ADMR ar vro. Evit chikour an enzavadur, e oa bet ozet gant ur strol adiktud, un doare gwellane ost mod koz gant displegadennou binvio koz a loenet. Berz braz en doa gred ervez arvorennou Gabi le Braz, krouer a prezident Kenta ar mirdi. Plijout deus grek e kalz d'an dud, naon vil la dud oa bet e velet an draze, setu, ar gleye oa deus stud, donc oa ket gleken. Goude an tolkerse e oa bet savet ur gevredigez gant an ozerien. Kinnig a reon an arvest e festival Kerne-Kemper e Paris a pell ur c'hoaz. Dar marese eo e te dezo ar menos sevel ur mirdi. Me ne ket bedez kavoù de l'er evit degemer an eo. Ben ar plas, vid la kada hanom. Hag matrese e c'hoez goude an adjoint ar mer vraiment deus telefone din, lavar din, occasion da beus, da brina, poial koz, glud koz, quoi. Bon, mo lavar edern, oui, mad. A boe neus dilojet ar mirdi a muior a blas a zo zavadurioù neve. Amañ etu daougen den amaouez a youlvad evit kinnig d'an dud gestrou a doareoù un amzer tremened a koulz da lavar disonjet. Erbet seo e deus bevet Marie-Alice Kogan e bugaleach. Prezidentez ar gevredigez eo a boet daouvil c'houezek. Ganti eo eve meiret an atelier farda amman. Kemense an avez mad. Pa oa c'hwerbloa, i doa gwilioudet imam entiferm. A nol a oaet da jikoranei, setu i doa divizet Marie-Alice dienna lez an devez. Ur pezmel labour evit ur plachik vihan. Trisalva, bras, plastik, hop. Oh, mais Tom, avec une croix, ma mangouze discanne de un gram, alors dit, mais va bit croix, mais va content, et mais l'a dit, dien tous à l'aise, oui, hahana, tout de. Bemde. Akade. A drugare da izili ar gevredigez a lusk bue ar mirdi e te ur berntud be bloa evit dijolei micherioù koz gwechal. Muior evit ugen mil a zo deuet var lene da skouer. A pa veler an dremou mousro ar zeus pe o poant debri un tamm bara amand, sur a oar e kendalcho e pat pel c'hoaz.
si tu mets l'enveoc assemblés gant Amandine Gwegen, pelons mankon Amandine? Mon aramad a ganit. Bah matre, bravo an amzer. Ya, matre. Bravo ervue l'enveoc. Bravo tre arvue Ya. ba l'enveog, ya. Ya. Ya, plus juste. Ya, lardine récit plaire maman. Et mam ban davarn la maison. Ya. A zo be kroet gant me goaz, a me. Ya. Hag emañ me bourg l'enveog. Ya. Sais-tu? Perak peus dibabet chom et l'enveoc. Peguire brao al l'air hag penonz kichin ar mor. Ya. Bez on eus bet un digwe da la rede be gwerzet a ro gant ou an tibar. Ya. An eus oa da vez a gwerzet, ni on eus gwelet an annonz var l'erien internet, ni zo bet o vel adeni hag on kouet e 40 gant ti. A zo brao ur zel zo var ar mor. Ya, sûr. Ijinta. Neuhe ba oe pel en oa me goaz da gaout an davarn. Hag un tol mouez un tammig deus boar zu a zo gant Maxime de Goaz. Sais-tu un zo deus Tolosa, Ya. deus Toulouse, neketa. Hag penonz ni on eus gret an aodegez assemblez pa labourem en nostaleri e ar mene alpou. Ya. Me oa animatorez d'ar marize hag un oa tavarner dija. Raktrez oa bai ben hag pon deus gret an aodegez em eus goulennet gantam an oa da zont ganin petek breiz. Pen kenta Hag en eus a santet neuze. oa ket tom Non. e pen kenta me mastra me var l'er neus dijloet ar surf. Ah. Neuze drugare da ze, meus ar met eus ar mour zo bat du mive quoi. Neuze deut. Sais-tu? Hag peus digoret an davarnement, la maison. A petra e espere d'an davarn un dreiñ spécial a zo amañ me meustra. Ya. Penonz, ni on eus c'hoant da zigeri anti da toun dut. Ya. Tud ar vro, an douristed, an dut zo veaji, an dut zo kerzout, hag ar pez a blij dion meo, regn tro d'an dut da jiloz an erez, Ya. da vele da badennou farsus, da zansal. Sais-tu perag e klas kom ober un abaden bep di benzun, c'hell be ar zonadeg, c'hell be un abaden dans, c'hell be trao deus tud al l'air ben a fin a ginnig dion. Pe deus tud... Ya. Vit boda an dut, quoi. Vit boda an dut. Ar pez an eus c'hoant eo e rafe an aodegez an dut an e gant e gili. Pe ve fe tud no deus ket en em vele da bouet pel, hag en em velom ar man, banti. Hag an eus c'hoant ive da genig d'an dut trao l'eriel, Ya. ar mu a pochup, Ar bouet, veket an ez ato. evache. Boued an evajou a penonz trao gred gant Maxime. Da larede eus zo ket peus o mod vel lared ur fumoir, Maxime a... Vin mogedi ar bouet, Ouais, quoi. a voged. Ya, Et ar mogedi. pesk. Ya. Neus e ni aia beteg marc'hat kraon Ya. da bren a pesk. Maxime a ravardro var l'air. Neus e kinigom ar doazennou bouet d'an dut. Bouet de... Da neus force peder. Bouet dum, quoi. Bouet Da ar vro. neus force peder. Da neus force peder. Tu zo Bah, den zebri amañ. Me ya vel just. Hag laret Pa peus pen naon. Laret peus war bern a badennou son erez amañ. Ya. A just a war Amandine kanna a rezie. E mam neuze o vont da gil a war assemblez gant David Briat gant un tourn hag a zant bet Bloody Mary. Bloody Mary, proud and sorry, sorry to be a rattlesnake. Pretty Mary, when you're horny, your victims always consent. Happy Mary, you are still up to rob a bank or rob a heart. No need to hate, it's just so bullshit. This guy thinks you belong to him. Bloody Mary, are you scary?
flame, play with your gun. Pretty Mary, leather and chains are the slave that serve you. Toxic Mary, bitch and goody. When this comes for these men, you are lonely in your beauty, just dressed in your shroud. Why do you want to change this world by killing these men one by one? The man is so mad, he breaks every heart, and nothing will change your life. But for the moment, sharpen your heels. The bloody meat is ready to see. Bloody, bloody Mary. Bloody, bloody Mary. Gouc'hemeno, Amandine, de Debra ou gandor? Merci Braz. Penaos peus gret anna oudegez gant David. Gant an davar ne re an mive leur en digor. Ya. Beb sa adorn penons velaret beb sa adorn divez armis. Ya, or vech ar mis, quoi. Ur vez armis. Ha neuhe, de leur en digor e meus gret an oudegez gant David, a zo deud gant ur gitar hag ur bass. Ya. Ha neuze kroget on eus d'oberzoner ez assemblez. Hag dibaoe dovil nante gen doa ur raktrez son eaz ba nanet d'ar marize. Digwed var goren eskram. A neuhe penons oa klask ur ganerz. Ya. A neuze neus kiniget ganin, neus kiniget din kan a vitan. Si tu pepstra vez skrivet gant David Briat. Hein. Peptra ar zonerz ar pojou a lusk, Ya. peptra vegret gantan. Be oa bet a rog da enrola ur bladen, ba Brighton. Ah, yeah, brossos. Yeah, brossos. C'est-tu vraiment neferc'hoant da gemer pers ba tavarnioù an mamp e ba festivalioù pe raket. Bah ya. International. A te penaos out krog da ganda? A viskoaz meus kanet. Chiwas evit Ya. ma zut. A viskoaz meus kanet hag... ba oe tri bla bremañ e meus un ur strola dive. Amant var ar gourenez a zo an dit Folkans. Ya, me Ma petra ar nicher ni- strolat Folkans. Folkans. Folkans zo ur strola da at kemer kan a wennou. Ya. Cover. Ouais, covers. Covers, mais doare Folkans me mestra. Bez eus un tamm spered e tre folk, rock, pop. Ya. A bep seurt. A gandre a bligid neuze. Ah, mais plijout ar din. Miz o saut gant ar zoneaz. Aia. Un ezon me o kan avid. Aia, en nizon me. Aia. Bep de, bep minuten, bep segonden. Marchelan. Ma matre. A daoust staga e anvez ur zon er fleut, treuz, anvet pertalek, hag a zo bet o chom e pat blavechou amañ er gourenez, hag un doare ispicial en oa da zeni, pugur en oa un dorn mons. Setu neuze boestandiel, bet en rolet e minac'hant pevar a pevarugen en abaden midi cocktail gant Jackie Mollard. Bien là, Pertalek essaye de faire une musique qui n'est peut-être pas facile d'entrée de jeu, mais c'est une musique de climat. Si on rentre dedans, pourvu qu'il la joue dans un endroit déjà magique, fantastique. Pertalek, écoutez.
Azi on eus chilaouet un tourn aouanet gant bro India, met dior da c'houed en oa pertalek ur strolat metal e brezonek an vet targas. Amandine ar zomerez ne ket a vicher. Neket. Petra rez neuze. Mezo skolerez, ba diwan. E Castellin, E Castellin, ya. ya a dog staga en pijez ar c'hant Ah, ya. gant ar vugale. Ah, ya. A tao. Petra, Touche BMD et quand non, mais tant big bin. Petra zigaz ar vugale. Bah, déjà, il rêve digaz en didrous. Quand on a un temps big bin, vite plante un didrous barlas, digaz ara plija dur. A digaz ara lion met raison. Un erger. Ya. Mais blijdin. Fort pénons ne relanqué d'ober modal. Ba, André zo la red, hein. Hey. Hag mezo sur peus tro da la bourrade amant ma meusra. Ah, ya. Ya. Ne ket reskuizus. Bah, ben fin pénons mon ara. Plijou d'aradine, il y a un Yeah. temps mix cuijon, mais plijou d'aradine, mis au lawen, et fait deux d'aben me goise da zeve la rac tresement, gole d'aran en du de vont cuit dans man, gant ur vousroars, ah bon, desken meus au ber cocktails, ne zesse à zervi, j'ai revu et PMD, mais Ah, sûr. ne he plija d'urzo. Ya. Hag an nan zo tosta, Amandine. Yo, Te voe vakansou. à Gevin. Hag amañ vor bern gwelioù. Aïe, agevo. Bah, kendere la reom gant a leurennou digor, Ya. hein, beb mij, hag on eus ive ur ve charmiz ur gevredig ez on vet preskil swing, Ok. a zeu, vid la cadendut Salsa. de zon sal swing, hag un an ive var salsa, az on vet salsa nanas. Matre. Neus evit salsa nanas eo d'an trede sadorn ar mis, hag evit preskil swing eo an neil zul er mis. Ah, bezo yer ri an vet pistache. Hag ez eus ur ri an vet pistache a zo maskot an davarn. Sais-tu. Ya. Hag mo peus rand mont d'avalet an ol abadennou kit var ar roued a sokial. Sais-tu. La maison l'enveoc. Ya bar la maison l'enveoc. Sais-tu. Ya. Eh ben, merci Brasdil, Amandine. Merci Braz. Ad kavet e vi e fin an abaden gant un tournal, gant David Briat, gant an dawat G-Bird. D-Bird. Trugare ie da vaxim, evel just. Oh, ya. A da pistache. Ah bah ya. Après-moi, vous ad kavet goulouena var an nuel. Salut Ditsten, pénons mon compte. Matre aganite. Mon aramad, c'est uni à Menehom et l'air mazeus Avel. Ah, Merzet plus un tom. Andra ezos plant. C'est de l'air on avait esmad. Ja, pugement nous sommes juste entrants et golares bon talarmo, mais dans la rang normand, à Ganebet de Bechuzo, Villa d'Herverone, ou en normand, Godaris Vipeta. Ah. Vite zelet de gouleyer en internos, à 2 ans de tuement et varsion en internos, juste voir. Sais-tu. À gouleyer mouk rose, nous sommes quand même un peu ce goulet, à garé banou, à banou sclérigène rose mouk et noab, pesoin tam d'irortos à digredus. Bravo Eston sur Awa. Bravo Eston, hag trugaré la rande millionnet de spegom et din kreis en nose, je veux dire, c'était kerz hermès, kerz d'avel et pegen bravo. Hag guré, un drabenag, michekebe goulet de gwechebet en bué, ma vichekebe de. Sais-tu. Deux andré, puis que, bon, ma thésé, il y a une bête en internos, mais n'est que sûr. Ne kezur. Sten en ur furchal un tammik et meus gwelet eus betro d'ober mil micher. Révire. Animateur radio, gur pegao. Ya, animateur radio, pas de déglouabenak. Kelener soznek. Kelener soznek à Brezoneg. À Brezoneg. Scolage à lycée d'Iwan. Stumer. Stumer en roi, c'est vide Sais-tu. Merven, avec chou vide d'Iwan, pas savoir, t'as mesonge. Mais de vide, ya, Merven, Roudour, Bebsertud, ya. Crouer Roariou. Andra evo. Saver Roariou, ya, Saver Agembaner Roariou. Vraiment, me embanet pem pe Roari Benak, avec les ben rac très souvent à Stern, mais bon, deux évocages de maté divétor. Sais-tu, à Trour, à Jubenour. Ya, Trour, évite. Gounid me zambué memestra, blavichou Covid da square, ou à calz l'arbour, c'est tu bah ou à Reddin memestra, classe gouni me bué, avec payam à zambouette. Mais Jubenour, ya, bah oui, mais au échu à Covid, me sont tombé dans l'arbour Jubenour. Évite pesseur des gouéchous, justement. Eh ben, avec joué aux espéguer au Prijou France-Tri, en Richard Blois, avec Guir Blijardur, puis un abarden entendus à Rospi et Namzer dans son arrière, c'est tu oblige du noir. Mais modal. Modal et labouran évite de salon sous Léoriou, labouradaran Drestol vraiment évite cusul Randvrobreis, dalred v un estes peder gwesh arblois, labouret v pas un deves pe zao pe dri a vechou,
l'Hermema, Rusulérien Randvro, au laboradago Heskemetrezo, au Tabutal, var politiqueres à Randvro, peso à Boisbras, politiqueres à Randvro, à Bled, Gand, Goudares, penons à Lycéou, penons à Regous, à la Bourdouar, à Subventionnou d'Arrêt, dans Emreguerechou, penons à Sten, Portsmour, Petra Oguissé, enfin, calz à Drau à Zo, memestra d'Avelet Gand à Randvro, hag pavez labouret, et heller Cogel et Brezonec. Hag zeus une tomate dud au clask Monendro et Brezonec, PV Cogel de Brezonec, mais il y a Cogel de Beb sur Trau, de Lycéou, de Posta à Rand, de Nendro à Mewarmé. Agabawe pegay devait embrasé Nous avons voté de Wabé des Randvro, vraiment toast à Zaouvlasso, vraiment. Matré, et moi mon vent de faire un temps trop et geno pegay Wabé Julien Lobot au Vélet de Pénons et Tréméné en Trau Iriwandé. Pider gwechar bloaz, patri dervez ve dalret kuzul Randvro Breiz. Bevech ve un nebeut a guzulierien hag ara o frezegen e yezou Breiz, un pezao e galawek, c'hwer pe-seiz e brezonek, giz nilka ouissin. Sapre en pas en enarok e oer vezan. La seule production de logements neufs. Iriem eus komzet pep minuten diwar ben a lojeiz, ma vijeke bet eus an service trei, mi jiranket ober diouf minuten anter e brezonek, diouf minuten anter e galek. Me dremen eket da-war, a oechou, ma alies veze di babet komze galek epken. A brezonek oa roech an amzer un tamm marwezel bremañ edo da vezan ur guriez kienti rezul Randvro. Pepini a ra diouz e hiz, Stéphanie Stoll, a gomz brezonek pe galek diouz an danvez. Pezaran eo komz e brezonek deus politik irejou a Randvro, a komz egalek deus ar brezonek peogwir. Gure a bouez displegan ar perak e reom gant omiez, a penons e reom gant oriez, dare ne ouioun ket brezonek a ze war eun egalek. Les achaleux sont plus gereux. Gant Paul Molac avait dibabet etre brezonek a galawek. Ar pal a zo brudar yezou Breiz, a tremen ar amad mod pevod rezul Randvro. En dud de zo boazet bremañ, neus ket donne bet, force penons. Votet e bet gant an ol, a gant ol a gompren ben ar fin ma fel de amp e viche yezou beo, red e implij aneo, an mat pelzo. Met veke kenan a ze implijout an eo dirak pevarugen pekant den, e me sten charbonno. Ar jubener e brezonek eo, abao e meo be laket e pleustr, an droe digez war ar prim, rezul Randvro toz dar vlasso. Peptra zo officiellement de la rede Peptra a zo enrolet, Peptra a zo hatskivet, a Peptra a vo kunugenet, petabutet war l'er de la rede, an devez peus lavaret ar german ger, neuze pepinier rang di waldeus pez a lar, diomni ive, tro orien, joubenorien, davia varevez ive. Setu jeu ar politik erez, da e diwal gant ar gerio implijet, force pesoriez a befe gomzet. Neus esten pad lever Paul Molac o komz a he e seblant d'an trao beza simple a war, daoust a e ken simple an trao e gurionne. Neke bepret ken simple hag e gurionne a rok avant devez kenta on neus ben tovik aon penans viche bet digemeret an ol guzulierien Randvro. Ben ar fin dus pez o belavaredin dus an ouz a he oa bet lawen an ol peguer on boaz a kustum da gogeal hag van moezet remenema, da lusk a oa mad, distaget splan da frez, hag oa dedenus evito gwelet a frezonek geren o kogel frezonek a kompren raktal varantol pezwan o lavaret kuit da hortos ma persoan d'un droidigez benak. Me kaout an droidigez varion a oa dedenus tre evito. Andrazez un tammik gwask memestra. Mais memestra, rede labourat kalz, rede evident, me labourat kalz var petra vo lavaret gant an dud, kuit d'ober fazi ou benaket, memestra, e mam kogel deus politik erez Randvro a rabat lavaret ur ger evit ur ger. Ah non, eve just. A neuze evit distana e savez c'hoariou a viskoaz ou bet dedenet gant ar c'hoariou? E girionne on bet dedenet a viskoaz gant ar c'hoariou vid pezazel douz a Helen hag pegur on bet mestra an tommat ma bue kelener va brezonek hag ar soznek, mais dedenet amzer da zon a brezonek dreistol hag eus bet implit c'hoariou ya ba oe pelzo me bezo zon istor hir. Ne he vraiment e ran c'hoariou ne he penons PR-las, gant studierien yaouank e Brest, pe gant kelmerien, pe danvez skolerien da skouer evit diwan. Me emban a ran ive, a c'hoariou meus bet ar zaset vid kelen, pe evit c'hoari erger, e brezonek c'hoariou vel klask ar ger, din an dorn, nout kebars, pe divardis. Evidoute eus eus liam krin etre deski
hag c'hoari, c'est zo bet anno an abaden ie. Da stegen e displegadin aliamse. Ja, vidomé, c'hoari zo an doare kenta e istor an denelez. Evit deski an drabenak. Da l'arde pa vezele deus ar vabigou, petrara ar vabigou obor van. C'hoari bea vel tadik, vel mamik, vel ar breuder hag ar c'hoarezet, vel ar evraz. C'hoari gant Poupinello, c'hoari gant ur arsom, c'hoari bea Pomperien, c'hoari bea Mansonneur, c'hoari bea laboureur douar. C'hoari zo deski ar vue drevraz. A pa vezer o c'hoari, nem la kerket en arvar ma peus ront. Padal pa vezer er skol, on eus ar sentiment d'avea barnet, d'avea notenet, d'avea priziet, mat pefal, a lo deus de vorenou fal deus penons eo deski er skol. Padal, pa vez c'hoariet, evet disonjet peptra. Tu zo ober a hadober, tu zo c'houetat a deski en ur c'houetat. Tu zo, kaout plija du c'hoarzi, a kaout en vorenou dispar. Boueta ar memor, hag boueta ar sentiment kaout ur blijadur da implio d'ar yez evit de drabenak, peogwir zeus bet eskemou don a kreñv etre an dud dre ar c'hoari. Justement, ne daou oberie gant em droadur ar yez irio an de. Evel just hag gozo d'arrez se eus kalzadrao zo bet disonjet gant an dud ar naouenou ar varzon egou, tout a pez ar re bue ar vrezon legeren gwechal gant eus an vet en tout le mat blavej zo pa un tud yaran kahe a penans eo a barreg an dud da kojial da implio d'ar yez vid ar c'hoari agal. Ze meus had laket bas c'hoari zo vel din an dorn klas karger pe c'hoaz bars nout ket bars l'er ma zeus just war un tammad deus pozioù kanaouenou, pozioù barzon egou, troioù lavar, kren lavarioù, tout pez oa penvidigez ar vrezon legeren gwechal, meus laket en dro bars kartenou hag d'an dud ar c'hoari etrezo a da glas hat karout just war lusk, speret, ton a blaz ar yez. Neus e aze eus sevenadur ie evel just. Sevenadur d'avad evel just ya pez oa bouez vidanme neus yez ebet heb sevenadur hag deske ar yez neo nitra ma ne peus ket ar sevenadur a yagantan. Sais-tu? Eh ben, c'était une trug arrivraz da vez a deut bete glai ar menehom a he l'er ma ne baouez ket an avel ken ar vechal e mechans a vraiment récupé neve gant atachef. Ata begou lipous a begou figus irio e vo tangi genin gegin. A degaset meus dean un nauzen e verk deus ar c'houzbla, un an veom ol an tomates. Atachef. Salut Dionerl. Voilà. Ya, gwele peus, degaset meus tomates dit me tomates gwir. A braouin. Ya, daouz da zen ne meus ket c'hoant ar zaladen. Ah, ba reske bil, souez e devi. Ah, galar er beha souez gant tomates? Ya, vel just un dartezen a vo gret, met un dartezen doare tatin. A petra zo barz d'ar ekipe? Bleud hag amand, evel just evit ar bres, tomates, oignon a vo konfitet bremaik, mel, origan, basilic, holen vel just, mozzarella a vo e kreiz an dartezen, eoul, gouinek balsamique, a pepr. Kroget ve gant ar bres, si michans? Ya. Lakad a ran tout an amand e barz? Tout an amand a redidit meskamad. Gant an daouarn? Gant an daouarn. Ok. Me, mont vom d'ober delienou gant an oignon. Tu dour poem bremañ? Ya. Tu lakad an tamm, ne ket daou lakad peptra, hag e glaskez ober ur voulen. Ur voulen, ok. Setu. Lakad an eoul. Hag e vo poaret an oignon, kreñ a war an tamm, vid ma vefen konfitet extra. Ur voulen a rez hag e vo laket ur c'hardeur da nebeta yenerez. Ok. Oh, bravo an oignon, ya. Setu bremañ e red ober troc'hadoù gant an tomates. Ok, mon oven d'ober war dro, la ardin tapesur ment. Bihan a war, mosse. Ah, e vez meus ruitet. Oh, ne ket strik. A war l'air vo gred ar mozzarella memes doare. Ok. Te zo primor egeton. Splok. Oh, bravo. Bravo. Daoust hag e kukad un tamm bleud, mar plij. Me vel just. Vachor, kichen? Ya. Vachor, mar plij. E gise? Ma devo. Ar paper e barz, e gise? Setu.
war l'air vos hydrochet. Et barz et vos laquet mel, guinec balsamique, hag basilic, origan, hag war l'air vos laquet en tomates et fonce. Pep, sais-tu? Pep war du. l'air vos laquet en oignon confitet, hag war l'air à mozzarella. A brez war, choré, hag evo laquet en diabars. Bettegafons. Bettegafons. Ah ouais, da wedin pouez a manom. Ja, sais-tu. Amade. Ok. Ne Bar vraiment. forn, kant pe varugen derez, e fonso ar forn gant an tan dinan. Pat an ter kant minuten pe nervez. Sais-tu, lakad ar plad war c'hore. A trei, hop. A vechou e jom speget medae ze blant be a brao. Amant, sais-tu. Ah, bravo. Caramélisé da tout. Ah là là. Mais vraiment, Tanguy, pétrajom de ova. Dibi. Pa vez avel eve Lerio eve fait mat kaout ur ficher bleo gaf ket dit telo. Sûr, on est kemarteze. Mia, me gaf din. Bad, espim meus memestra et teuit aben da eulia a rekipeu avec kinig et dorg an atachef. A bebzul, ero naondin da vian. Ah, va ya kompren a ran ya. Tu chantik, on eus kaset ar c'hanor betek mir di beo ar micherioù koz, dor da c'houd eve kiniget bep meurs bep biaou a bebzul a bep seurt abadenou eno. Goudemer da skouer e c'helin mont da velet penaos evez gret panerou, penaos evez brodet, penaos evez gret kouignaman. Kemese? Just, wow. a boutou koat. Oh là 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 là. Vraiment e poent bras diom kimia di gant son erez. Ya ad kevet evo an dawa dibeur gant Amandine a David Costel Lanveoc en davarn la maison. Beaucoup de trousses mignonnette, kenavo? Kenavo.